bosnya sama karyawannya nggak puasa katanya. Bapak. Bosnya kan karyawan. Saya malah merokok. Ngapain kita mau munafik? Kalau memang nggak puasa ya ngapain? Yang ini kan Tuhan. Bukan menyembah. Itu separuh. Oke, itu separuh. Bentar dulu Pak Mus. Nanti kena ndasnya helm. Nanti jadian perkadel. Dia nanti. Goyangkan itu Pak Mus. Iya. Oh. Nah. Pak Mus kalau Helen marah takut tuh Pak Mus. Langsung ciut saya. Langsung ciut tuh. Dia tatap saja saya sudah gemetar. Sudah gila-gila. Emang iya loh. Balik. Yang dibentak Helen lo langsung Pak Mus menang kemarin. Mama kesah. Oh yang sobek. Oh. Ayo orang tutup. Ya. Habis ini sampai itu. RPA. Campur. Pokoknya banyak. Banyak. 6. 6. Turun semua ini. Pernah 3. Enggak, di sapuan RT KPK. Aku mau sengaja. Pak Medi kan bukan nyapu juga. Oh, ini Dolomit. Bukan nyapu gua. Sampai di sana Pak Medi nggak usah muat, nyapu aja. Enak aja nyapu. Oh, ini Dolomit lagi. Satu lagi. Belum, itu Dolomit di satu. Akan Dolomit. Nah, itu RT. Ini kan?
Oke, selamat pagi ini bersama Bang Perdi nih. Operator Jember bos. Bukan kaleng-kaleng ini. BJP 3 punya ini. Kaleng-kaleng. Jalannya ombak. Ombak itu. Gini-gini jalannya. Iya emang iya. Padahal pisau itu makanya cuma satu kali saya asal. Itu pun rasanya masih saya. Masih abal-abal. Kemarin aja udah asap terus. Bisa nanti kalau kena air. Di situ kalau itu bersih. Pasti kok itu. Abangku, Pak Mustar, semangat bang. Mantap jiwa. Ada gajian kemarin bang ya?